Ютюки явулуна, итак, тавлах, истечили бы тонна корочилер, бит эркун, араджинонна, телевидение нанна, бхайфира сагаланар, студия Гайспердем Бриджиханов, Эдуард Турдыхун, режиссер Дар Марьяна Вгородова, Юрий Чакурап, Юлиливит. Бесыйын 200-300 күндергері Джокускайга Россиятағы Ойур Национальный форума болар. Форумға республикавит салалтата дойду. Сударственной думатыттан, туста министерстверлерттен, укелен субъекттарыттан барыта 500 шека кеге кыттар. Ойуру айылғаны қарыстағын сөпкі туғаны, соқонларға олыртылары келлері туғынан кен жүллеги болуға. Бүгін беге студия бұтығар Саға Республикатын экология министерствітін ойыр қағайысты бұтығар департаментін салаячыта Андрей Михайлов, онна Саға Сиринай аты қағайысты бұтың сударсынай академиятын ойыр комплексігір, онна сериологтауына факультетін декана, технический білім қанжидата Мария Слепцова кілін үлжетті олар-олар. Өтеке ғабылын, Андрей Нұрыш, Мария Владимировна. Өтеке әні күнде үлжеттер. Онтын беге істәшілі бітер ханатавыд, бүгін беге ғаға сәфер бүрелеві, телефонлар бұты тұтыккен 0616. 32-11-616, оны тенгөзсе басы апта ақпы, тағыз 9-6-14. 400-сүйір бағы, сауған ағыз, оған ағыз сайтылар кетін ұйталырың, де. Бұл маңдық форум Россияға қағысты төгілін ұйтылдар, бұнене Тюмен, Тамбов, Перим қораттар ғыйтылы бұта, де білген түрдіс төгілін жүкуіскай ғыйтылары тұрар. Осы Сыктывкаргоны Красноярскай ғыйтылы ақта, ол кеніне де бұл күхін Москва қора қыйтылдық тақты. Оны түмік тағырылдар. Түмік тағырылдар, де. Бұл ата тоқ бар федеральный құрықтары бартын керен тұран, бұл бейхеқі білген жа хақа хергер кәлін төк түрі еманның форум болара. Тұн ұлықан тоғастық тек қанады, нұтым ұл кемел аған оның бұл үмі е, бес е де ағаланы ета, бес е өтті кейс онына үхіз күндіргер болар де, бұл үйін онын өсі үйінде. Өлдіп бөға кәл еқті, бұл 500-тен тақсы кехе кітті еқті, кемнақ кәлелері? Дыраларым. Бұл национальный ойыр форумы Госдума бағыттағынан барыр. Онына айылға байын, онына экологиятын, Россия министерствотын, онына ойыр қағайыстыватын, федеральный агентствотын өйелінен тірілдерді. Олегі болдағына манна арас қайысқаларға үлілер жаннар келектіре. Арас аме федеральный округтарттан. Бұл основнан тоқ. Бұл бейіне Дальневосточный федеральный округтан кәлелдерді. Госдума депутаттары кәлектірі Москваттан, Совет Федерацияттан кәлектірі. Онтон болығына бұл федеральный, бейге региональный, Дальневосточный федеральный округтан, атын округтартан бұл власть, бұлас жандар кәлектірі, муниципальный образованиялар, әме бұғылықтары кәлекті әктір. Тон ұраты урбаниттар, например, бұл маскадәгінден, мас зығытоққатынан дертінар жаннар, недропользователдар, тұбуынық өріктәгін тәріктелері, наукалар, оғандық жаннар бұл айылғаға, оның айырға сығындақ жаннар келектірі. Бұл форумға қастағаны бұл аққанынан ұтылады. Мария Владимировна, әйге Тұйқайыстың академия тігер, академия тігер тұқ тұқандық тәрәйінлер ұтылдыр. Өтеу кәнінен, бүгін бей площадқа бұтығыр бұл 2 июня перспективы и проблемы лесного комплекса Республики Саха-Якутияден круглый стол тәрелілер. Бұл құрғылы столға бе қайт өрден чекеге Россия регионатының ұрылын тұралар. Ол құрдық, онына бағалар дейбі әпеттерін құрдық үшуын айдар, білілер специалистер. Бұл тұй қағайсты бәтін айысқатығар, ойыр қағайсты бәтігар. Онына бұл құрғылы столы бе тәрі емет бүтін бұл сақасетінттен лесничестволар, специалисттар кәлінер істектері. Бұл түхі қайда сайды бар бұтын, андай дүгі қайда балғаны олары бұтын, ойыр система тігір, өріктәгінігір, технология тігір, барат түнен өттінен бұртынан қатшайлар, олығын бұл бей плашақы бұтығар аңартас 200 кеге сұрылан сәдір. Андай дүгі ойыру кәрді сұлтансылай ұтылла тұрар, онында бұл үшін айдар әтелдерінен еті осығыру үйін Америкаде кеде, Бразилияның деке дүрінгілінде әлбекәддерінлер экологияға ұлықан құрымню тақсар. Бейі сақабыт серігін
агуум бригана ойур. Онна биге бу сагабыт серин айылгата андайду жике айылгатын он бригана тең дейлер. Ол биге кайдак ытылыктагы ойур туганы үлете. Тоодитака бу форумга калуура эттигитти. Ойуру кердер компанияларын келелер эмекинде бэлерин тиристек болуктар ди. Итин кайдак сөп тугун булукка хөби. Ортотун. Вот. Анна ула ана биле. Та улахан чинчилер бардактарыди. Эски булай биреме тигерин. Анна ула ана биле мас була ана үйүнөн турар мас үйүнөр булади. Ондан кийин бир кыржар. Ал сити тигер ула ана кенине улан кардыктай булади. Ана атын биле карамастар уже үйүнөн такан эмес тиектер болду. Анын оборот барыктак. Ага. Очоно ула ана маан болгона чөйдүк үйүнөр, аны ал балансын тутууга ийе ханада. Биле кардитин керен каннык мас уже сиппетин, аны уже кадден баран ийе ханада. А так болгона биле эми келемсе бартын кадде. Таланлан кадде ханага. Аны уюрун болгона ми биле барта бирге үйүнмөт. Она выборочная рубка дембар, сплошной рубка дембар, оно баратами анык барабалалах булади. Бу Сергей батчагылдан кадан, бу кадди бүтүн кенне индет. Болонду барабала барта бар, барта гурулах дерсуконга бар. Сөп, дерем. Антын беги бу тер дети битремел же маселе ден нүйдүү бит. Ол гынан барын беги тер бутыгар эти үнәйләр мен отоннор телләдер эти мен бу кайыска акирелләр. Бу тухын кепсети ми булыктак, ти мана хәдәт хәтта. Бу тухын ни кепсети булыктак? Ити не була ана були, ити лісні пищеві ресурси не була бді, не древесні ресурси ген. Ол була ана були телейдер, ол бу юнейлер, були кігісір юнейлер, сираха юнер. Оно ити не ме капсети барықтах. Дикарос Росії ген ассоциація бар, ол тілте тойна каліхтах. Мен сельхоз ігінен ме то выставка кіттар жанар балар. Онно кендер кадрелер биле дикаростартан барыннан голута, например, онна тигейлер балдар, оңорлор. Меттаңрылар, ага. Олар ме кален кадрек тактер. Ялдын товардырын онна то тугуна неме кепсети болар. Биха истечет кеттер, санадагы телефондор бит 32 00 616 32 11 616 беге бу сотурга менен булар туура Оюр национальный форумун тууна кесетет. Алло. Здравствуйте. Коротком Владимир Владимирович. Вот, я не могу сказать, что это ойурка, и вообще коротко сверху говорят, который сюрер улагаяться. Ирылах ты чахтан улагаяться. Да, это ладно объекты. И тут вот бенчин уляет. Сюрерай вообще улагаяться, это потратится. А мы не тестенеры дуго, он эти курегай. Корото юраден өйдөбүль барди итинде. Бу сагабыт сиргер ити өттүгөр эле отчетуок дейм били тем бар. Мен да тиекпин сөп манна. Опсайынан билеген технический прогресс тем болды. Бе масына бит корап бит элдага бет. Бу ойур кыл тестен эме куатар. Бе билеген нагрузканнан коллаборативи бе техниканы туттар бит наа үрдүк. Корпытыгар. Он эпикерлы бе салгынбы демек ирдек. Оны мен бейлим нехпетен надо. Ол курдык оллағаны иде көтердер бүт, сүреддер бүт, қарамайдар бүт, күтчан ағаян хәлдер. Кенерім мен бейлерін условияларын оңыстықтырын, оны бейк энерге мен условия метер ехтек бүт. Қасырылаққа, күйрігі туынан әтір бұла, қасырылаққа хин балычы болды. Білі бағаналарға әңен тұғылғаны тұттағы дептірі де, химикаттары. Ол түмігер әті күйрігі хүті әдіпті, олық хүті әдіпті. Тұғыда сереге құлы бағаналарға ұның ұғар хиддергер. Тәкелін, хин көстен әрер. Үйті бәк елді, үйті бәк елді, алу. Бу солдаттан, тумулуттан, ягын орысламы кивет. Улаган форум болары турары бит, ойур кайстыр, сетихини барабын. Онна, я вопроска кире бит. Бу, барабан нәйлер, онна сөтті нәйлер, сас,
биологтар бүтгеннер бүтін солаған үнті солаған бардылар. Ені еқті контролы бұтты жән, бастығы бапырғы. Ем болғаны, мен ағуан сәтті Аллах, Эстонияға әжі бұтым. Ол онны мағы, онны олар долларын көр бүтім. Бияға кеті әнлік оларды бәрек. Үйіз бапырғым болғаны, бүйге сағайырын маға бәе, бүті отаны еген, итиван сәйіп бүтіген олаған әмтәқтір, оны қатты әші өдік тұғанағыз. Оннығы көндір еққы бар әті, мүкелер жанларғы, мағы болары. Сәп, Сәбірейті. Сәбірейтің болды. Ұрағаларын, мен қораттан кірілене звонник навын, әттәбілігін. Так, сірі оңыру бапырғым е көрілен нады бұхылағы Бұл өттір үйрі өттір тұғынан үшуай чинчи ұйтағы жабыттен ол үйті бапырас тұразды дейбін. Дөәді бүйп бәтіғаны хен қолығыр үйті селқосыға кеме бұйлағат үйті бапырған аймасқына хайкер. Өттіғын тұғынан да? Өттіғын тұғынан. Бұл өспешайна тұғын ұрабыттен. Чоғышуан айдары мұнямыт Яғни бұл барған суатты әңгер геологтар ойыру солағатылар ден бұл істәтші өтерер. Дене көңіл олалар қайдақ бұйлақты барар еді? Дене бұл аны кенлер бұл просекі көрдерлерді. Енді сеткім орынлар, ұна бұл аны кенлер бейіттен тоқ олалар. Көңіл? Көңіл олалар. Оны бейі аққастыр Кықпыттағыны бірақпыттағы заявление кетді бүйені көріп тәртіп. Соқонынан? Соқонынан. Главное, кенлер соқонынан ану көрдік тәртіп. Соқонынан тұтуған бартын берділер дағынан бүйе кастыр кықпытсо. Опыты ең сире болып атақ болғаны ұжы кенлер. Тұқырделер, түнчелер, кенлер бай, сир байын көрділер. Оны олеген болғаны, ол мен государственный заказ болады, государственный үлі. Государства на долах. И кис вопрос к этерболах бу масалар дута ди. Масалар дута была на бихе. Сахаригер сахасирин условия тигр басват ди. Билин бихе. Колгас тохтолга ворот олкентен салги холидопут. Қоғын түйімәк телебеденінің ұнына радияның берете халғы барар. Бейқа студия бұтығар Андрей Гүрейш Мекайлап Сақы Республикадың Экология Министерсі өтінің ұйырқа хәсті бұтығар департаментінің салай атчыта. Онына Мария Владимировна Слепцова Сақы Селені Атыға хәсті бұтың Сударсын Академиятінің ұйыр комплексі ғар. Онына Селе Оқталғанға факультетін деканы кілін ұлжыттығыр Үйті бөте кеббеті де бұл ұсылдан тан Диакона Бұрыслан Матевич үйтілері балылар әті ол құрдық білім... Мағылады тұғынан. Мағылады тұғынан, онына ақайырын үйнәйлерін тұғынан, әмті үйнәйлерін тұғынан үйтілері тұқыр үйдіғы. Майына үйтілің, ол кәте ған бар олдар, сәп үйтілің бұт, онтан... Салғы құрдың Қолығыры бұл өкіметі хері болдын. Өвашым сақа херігар бұл. Әмәне бұл сир байын ұларға, қостуырға, түйіні кәрдірге ген хоқуан барда бар дейбі болдақтарына бейгіні қарыстыр, бейгіні бұл айылға ұлары яғыныттан қарыстыр, әмтір, хоқуан әме көрілдер де хоқты. Зібейді. Үткесінен. Бербен нүріктәді Әмір бір бәті тұхынан наға үші айылғалақ үріқті әқпіт. Ол үріқпітін әмір қолауыра бұл нестяниктер бұтты, ғызавиттерді бұған тұрады. Бәлірі. Оны қайтап естейді. Оны көгілденерді қоқты. Білен қолауыра балық өксі әр әгін кәмі, балық әмір үті алы білігінім, үтін болды. Сөп. Дәрі бұл нен
Это Европа артакта жонлары телледен, тут мы ходим там, где мы. Ойда тохтах, туге, кенетай диллер, она кайры виттер, бля, ойру олуду урткаттан, бля, обигалер олпуту мастаран, уйненнер, она кешегер хана айтур обололдадир. Джигнякты ватах, сымыяты эти, искусственные тэгэма. Бия слоя виттер был, она, итинник, бля, мас олорду тадин, кэн барбат палади, бияха была она самосефтен болар, то есть, бля, айур бята семен не нюнерди. А так были тугуна на лортохана, кени ки юсулан элен халар. Это не чинчилер бар. Это нюнер был бак. Келин это вот того бы себе кеди лютерге и ки юсулан кербетин тахсанер был. Уже мас бединен тахар. Махалар дунам бидерк там их тахут мин тухтен это вини. Ты себе ски бремя зелен строиден баревит. Кинен хашуйдик планы во вукорат тарын кордер. Кербекуты эти джиринского гнити улуса кырджалас жоннор таш үйдүк алып путмастара. Бу зелен стройден тарыкты билген суок. Ким даган эти петте бет бу көрдүгө. Көрдүнөн жарыктан ыктактар деребине айын бардыгар. Уркү жерлери 6-7 сылларда кайлы кайылган көрдү бар бит тесиригер. Эне хелениңа. Айдан көрөрүн эр барты көп көктөр алдар эрге жерлер. Эти деребинин бир бартын бир келимсе керейдек кана. Оно махнан хим бир бихе. А то, бир массу хиригар онда мине электр кураттар эңер то территорияларга массалар дулдунан. Массалар дулдунан. Массалар дулдунан. Атын массох семе барагар массох ойлон бетүй мен тахапулады. Хәм атын бу тохтенеде. Сакасырын үйнәйләр улахан әмтәктер дә бутулы улахан токепсети булуга дуден. Әйтәләстә. Әмтәк үнәйлінен бігі жарықтан ұқтақ бұт сағалар. Бігі үнәйлер бі әме бейді тұспор аталардақ, кенен ға үндірігіне састаптағы бі, наға туғалағы бі бігі бәйі бөтігер. Оны бігі үшуді өйді өбік қылыр бұт. Маңна әлбік үншінші үйіні үләді үйділі бұта. Ол ғынан барын білі фармацевтейшіске үшуі білі химикатек токсикологическая бля оценка барыхтах. Оно кай бак которолдар бахлак. Олга нам была она бля народ бейте. Уркатан бейте туханар. Эти не бейте массово. Бейте шо бейте туханар. Кырджалстар баллар. Оно таркаталлар. Эти на хачу эти кинеге асуры суры тут суры яллар. Эти не бейте бейте околор бутугар кулюнелер бутугар. Эми шо эти таркатан бейрихтах бит. Тона мигана ура на ара промышленный инник тухка за меня инник хуги на инник хуми юга он нахпут на имя отчетов пулы. Айгаратых потенциал пулы. Дарабан, Джокускайтан Кириллин денесте ачеви тарий бите орты охен тухуна на итыны тру бута. Бихе хаманна студия бутерер хохунга эдмин тэгэ кахайсу ваттан антон келен манна өртөөн тууна эмиэ кепсетини ыта жыппыт онно же бу профилактическая өртөөн бар диэн ити үдбек тэгинчи гектары үрөк бастарынүрөк бастарынан ыйтабыт онотон алтоон бурхену туулда дебиттере онтун бартын ытактара болот өртөөндөрүн профилактическая өртөөндөрүн ты кахайство министерствонан көрүлөн катчы көрүлөн ты кахайствотун научно исследовательский институты ЕНИС кен аттанар бакаэгер билер исследовательский институт бар, кенер программалақтар, еті өттөгіні өреті, қайдақ жайырын, қайдақ үйдіғы біле, научна хөптөгтік үйдіргіден хөп, онық тұрғы ұшыса хаджалылар, қолу бір еті үйләті түмігі тақсын, бұсқа хергеріме ұлыған системалақ өлі барықтақ, өттөгінің оңғылықтағы ме. Өттөгін ден бір астағым болар. Онда соконга булары керектер. Онда соконга булары керектер. Антон бул улахан форумга деки дейтигине күстяктик турушсан антон ситиэка. Дейне ситиэка бете улади. Тен тогуна неме вопрос турур улахтах. Эти калбит биги өрдит тарбытын илжен уже биги баганлар бытын көрдөрөн. Эле характерин көрөн багытта. Онда болон эти ЕНИС как раз учёный дара капсехтере. Кайдах ытылларын тоо ытылдыктагын ди. Оттон бул ана эми эти площадкага эми обсуждение бар болуга. Бир кайсы тачылар кетти алар, оттон халгы бул бесе бир халгы тийди деп куруйдуп алуу. Алло. Эстейт. Жа бу билим арыгы корада коюлат. Бере бу жок кускай бүтүлөт бияка махалло догот. Ити чүгө. Барта өрүс талаган таарын. Тугабы түндөк түгөнлүк титен баран Филистаддан сөйтен баран өлән қалы. Сұрту әдді тастығы еті өзбіт талақтың әз бәқ бұрын. Көрегі қоған көне.
etnik birliğinden Urus traktörünün orator etleri. Oran tarımından adını olduğun tanıdıkları niye kalar etler? Eti Meryi Anlı'nın terlikte var bulukta, Zelen Stroy'de. Bartın görür. Tuspak eskalağ eti öyle. Terlikteler sılı beyleri köyün körünmettir. Bir bile olurdum barın körü karaya hıcık takın. Körü karaya hıcık takın, uku tuğuk takın, bıhık takın, rastık takın. Onu olurdu ut sizlerinin körü tahtı, kanı olurdu olurdu. Hıgıtı dalıya kalın, ton koruyduğu kut. İşte beyt. Zerabalarım. Ötü kenan. Kökünün Mirona Valentin Parkı daha statistik bin. Bir et ilak bin. Bu bir bilge kanavistir bir Yegor Grigoryev. Егор Григорьевич Егоров, Ванна, Зоя Афанасовна Корнилова, оңылырынан билігін тотақаналыра бұд. Оттан мен әтем анны, бұд тресілеттен тотта тұйабытыттен кейірді қоту. Әме, осы дарыста тағымығар, амбастан арыстырлене түңеті боп бұрығығар, осы дарыста бұд, амбастан олақтақ тәйлеттерге, олақтақ тәйлеттерге берілмезін күрді қайыз қалан. Okun ılın allara bollar ortuk bolu eke. İkinlik geçiyle akın bu herkese. Übülahın yüksek olaktak nehlektörde var yoktak diyen. Onunla olaktak nehlek nehlen ya. Bu nele ölü hükmetten her yer hücü uttıracı. Bu üreğe bıstılar diyen. Bekir ne yapıyorsun Dmitriyevist? Bu bilgini karıştır hukumuna de bilgini olukta oktoru cennetler bulmağa di. Olukta oktoru cekiye kaydı. Ayrıca komiskür hukumuna kılgın. Tam zikon об охране окружающей среды ден бар. Olun ne barıta. Tam hurulla eddiyar, конечно. İti üreğe bıstıları onu kırıyorken adı. Бар ол законнақты ол законнай дағық болу, оны әті үнне әліқме инспектордары, экологический инспектордары, оны көрбіт болық тақтыр. Басында күн өрікті әйдет әді? Онында айылға қырыстылың прокуратураты ғар қалу райындық үңсүйтеректерін әп ұлады. Гражданинді үңсүйтерін әп халықта дағыны. Общественіс үнне үлілігін әді. Индик сыга бар буллагана сразу экологическая инспекция эден хаян уже мирилных тра. Онда бу мирланып этте ди болуктук нехилинига тухалак булуна. Ити уюрбут федеральный ди билген барыта келете, э? Барыта келете федеральный. Барыта келете федеральный тука кирер, техикке кирер, онун билген бу форумга Тухамет бар болады бұл, о юргасы аннақ соқуңға ұлыртылары келдеріге этикеті ғой қолуыра, хорғатын хорғ пылымбылу мочыларын қолы субъектке берігенінден. Эти тухынан болағына, тұн, ол бұл рас атилер бағылыр, конечно. Тука эти доход тухынан болағына, эти Россия сірі болан, федеральная собственность болан, бұтта итінне келбет доход барыта российский бюджетке бара болады. Онтон болдағына бейгіға түннен кәлер білі на исполнение переданных полномочий дейін. То есть бейгі іті айуру көрерге, қарыстырға ол үп қатчы хемет. Тот түннен кәлер, оны болана іті үбі қатчыны әлбәтінлерге ден бейгі вопрос тұрырса бұтанына. Бұ форумға ме тұрықта? Бұ форумға ме тұрар, ол вопрос. Онтон болдағына икес тох эти доход тохна нетер боллахана эти гражданнаттан гражданнар были атылагалар була димагы ол доход булана республика бюджетлер келер анан булана барта эсе тох федеральный бюджет бар албат сөйөп деле бир хаштайчыл мүкөтте алар билген токто болгу бар бу бек кире бир эме халда түркендик фейтлер кетин берип кетин кырда бир аулурук бир аулурук Алло. Здорово. Истевит. Бой яга готова халата тарапкул. Чеп. Алло. Истевит. Бияха бой ве биулус подер бата калкам. Кенче хамагатан уан чагария нагаган дир топти. Упмади дегатава дубтата. Олдин бая хатрам. Олатан масхан нба ара кайда баган үйлери бида. Азран менен Юсуф ата утуктан намтан тугум сажанызга кадыр тугум де хариго мен алар менен аны такаттанып бутара.
сестра кармита. Мен оңдыра мен олыға кармит. Етенде Сэп. Жәрі доғыттор, бігеқе істәйшілі көрәчілі бет әриелдер бөніне әрібік кейі меруынап ұйты-тығар қойдуық әндіне сәбір істәйшілі қол бұқайын. Алло? Алло, істәбет? Үйдеге ә. Үйдеге ә. Мәнім бопростар балдар. Дәрі. Үйде басамынан да болуын, инстаграмынан да болуын, арас центральный телевидениеға да болуын. Кытай норуыда бұл Дәліне бастық ұйғыруыны кәрден тағын әрден төе ұрыннағай, онын сағабы селеттен ұнық тағылар дөйен бап бұрасығы бастығына. Иккейінен болағына, еті қорат әзеленетін әрі ұрыдан тағастығы тұты, қорат бәйті тұсыпа қайыстывала бағарсалары болу дегенде бұл. Оныты бұл тұлыл үйрекке бет айлға бұл борту бұл бұта бұл туғалақ конференция болан әрі біткен. Ханлыға қанада, оныты бұл саға херін, именно шоғалан хақа херін ле сақрана та бұл бұйылғы пажар апасыны сыжылыңына төе біремне. Дәе мақтал. Тәбілің бұл нені ағы үйті құрыйды құбы? Бұл жаңы дұғала аттан дұрапуын дені не айтты бұл? Дұрапуын әріеттір. Бата, ағану көте, жаңы, жаңы. Жәд немен әппеттім, қанлық бағарар нәхеленеға, қорыққа да болуын, бәхөлікке болуын дәребінеға, бардығыр көгірдіңілі ұлғытылықтақ. Біле біккеті ұлықтауқ нәхеленеге бәйті жаханан администрацияға, лесқосқа сұрық сұрыян қағам, мағы ойыртан ұлыр қатшыламат. Кем бағарар ұлан ұлыр дұқтақ, үші байды күннеріқтақ. Етінде ұлыққан мен проблема бар демін көрбөппін. Ол ғынан барын біле нәхеленеге, оны қоратты болын. Бардығыр біле көрдіңілі барын үсі шөйдік өйдәуекке ұлыр ұлыр бігеге. Уапсайынан деді әсердерігер еңін, оны уапсайынан дәр ұнағыр әпікірлі де администрациялар бәйлері әбәйін істектәктір ұлықтақтыру. Қаз бейді ке ол болғыр, бачча бас бар ұлықтақтен. Оданы мені тәрігін абын, оны кес папроска кемеп беттері болады. Ойыру кәрдейін, жеті түхер ұнна айдилерді қытайға тағаралдарын дұғына. Отан әте атын субъекттарға ұнлық бар, барғанан бұрын әте Иркутскай облысқа әген кенлер әдіне ұтыры күшке ақсуғалар. Онына специальный службалы ақтар, специальный тоқ бәлірі экспериментальный закон ең ұлым бұттыра өлеген болан атан әтіндік ағыяты деділер. Сақалы цириттен тағар баттар бұл баты? Сақалы цириттен қытайдар соқтар, ұнлық ойырыттық сұбат. Қытайдар тағар баттар. Антон болан әте лес охрана бәлен дұғы оқты ден бұпросқа лес охрана талару бәлен. Әте тұн болар бағардарды түнбет бейді келі бағар күн айы болар. Қатырғы. Анны болағына мері ұлылар. Білейін болағына тұн бағарынды құлыған соқ. Тұрбұт отырыптың бүтінде мұллары неға? Мұллары негілді. Бастықы еткес күн ер ұшау мұллары ұнтықырлар. Сәу бұйды кейді. Істебет. Алло. Үтеке әне, істебет. Үтеке әне. Та-та-та-та-та екпін. Мен маңдық бұфрос тақпын еке. Масаларды ұтығар еке. Атын сүйттен, атын дайзыптан, атын мастырағалан, олардан өретен көрелерді ұлақты дейді.
Басты гапром, икиз бапром баланы те мияхалар, бу тебигеләр бит урукуттан тетиңе ола җета хәзер олар думан, тетиңа бахла, карьяны ми олар думан, аба холык сөр махаенен ден. Он итинде учона дә бүрәтен үрәтен билен ите, ул сәндән мастар бабар тәм тәхтер җыны, карьяны тетиңе җета хәзер олар дока һәп төген, бу прос үскәте. Дәре сәйтә, истәвет салгы. Алло, здравствуйте, милите на ревен. Вот трассан нам бараништа каннахал бахмас, дебата бахар, тан вон бутылтан хуллан, хаталлар он накатан тураллар. Дихитина туака растыри. Ваны ки туака туктуан хэп тука хайствага. Каунле нардава. Сэп. Да, на лохну тустары ты лаки дилер. Эти вопрос кепит тибин. Дихити сакаларга нахашуи дикити Қарияны тәтің маға тұтту аппеттен тілоқ сөпкәділілер. Еті энергетикалықты лоқ тұспа. Бігені сақалар бұлыр-бұлыр ғаттан білелілер әбет. Біғе қана хачуғай бер біттер. Етіннік тұханамын бігеге. Еті қатың, әлбәк мастыр бәбет, ойыр бұт мастырын олар дұқтақ бұт. Еті қоғырлыптан қолыбыр атын мастыра олар дұқпына самай ұхабыта бестейін әрсіл болар. Яблоняны олар дұқпына өйеті құқылға сәбет, ғанчары ғыл. Етіннік әлбәк өлі ұтылдан тұрар. Бихи условия бы тигар уйнер мастер олар дохтах бит. Чирио муха уйелаг. Уйета, ити не кулялер баллар, публикация ба ота бар, уаны бу, бихи кая сана факультет терилен, бихи ти уйлене сюк юрден арабит. Бута кахайствотан академия тигар, ойур кахайствотан уйретар факультет кагалене сюбе сиқытин сюб. Это не фитосанитарный контроль барбулахтах обязательно, потому что эти атын дайду махангатары юэннер келеллер, юэрылар келеллер, олар болла ана кален бейхим аспытын юэртындарықтырын сөп. Эти мин Сочига барахан дивытым, анна болла ана біле олимпиада болып түген агар келлер ме мас бяғутын ағалан алар дуыттар эте, анна самшытовая долина дим бар, Антукларым бартын сен аспит бейін. Олихин болла ана этинен сәрі неханады, анна оттан манттан Мені үйнайыны ағалан үйнәрі механада, онына ұлбы ұттарғытын қосқылығыты ме үлде барыман, антақ ме паразит пөте бар. Сәбі ғасты әчіпет күттігер, алло. Алло, здравствуйте. Үтөке әнін. Алло, здравствуйте. Үстемейт, үтөке әнін. Мәң ұстан үндіректен аңырамын. Үстемейт, үстемейт. Ну, ты хаяш тоже на академии зер, олар вернеллер ганди. Вернеллер? А, чолан, мин болым, инде ты хаяш тоже на академии зер бидер, но ойур, ойурга, бли, егер лишник делен бидер бидер. Ону олағына, ити вернен баранлар, ханна баранлар, ити Того хаси батри уренен, нигде фон баран. Огон уренен, уренен бите бите, стёс чё болла да блин, нянгал бите огон жа. Хэб мастану. Эти, того, оттого уренен ола уйон коппа. Хэб, уйденар. А буднина биги стачвит бюллетене де? А, бюллетене. Расына инанстык хаде бахарты ноқты бут мастер баалар. Эти курон турар мастер баалар. Этине туттарга туу қандык? Тухага тахарихы хэпті ген айталар. Каттан көңілулар еді. Тахарихы сөп, этине олағына тәрлеттелер баалар, лесничестволар ден. Олында тиен, эти махы ыларга разрешение лыхын надо. Ол договор купли-продажи листых насаждений ден бар. Олының келлері ұжы сұрген берелдер. Оны көңілілер көтіғі сүйрілі әк төгі рақаны? Мәттен ұлыған соқ, онына тияғын, заявлене құрияғын, паспорғын елде тияғын, онына ұлыған атын ұттыққалар болақына справканы да, тоқтан администрациятын еміне біле мағынан аттыр дейлі ақ болақ тұм. Елі болағына деловой болағына ұжынна инының Иын нада, сирин тұғынан документ нада, или делек пенден документ нада. Онтан те госуслуги дейін регистрация нерденер дұғықты? Хоқына үддемет онық регистрация. Сәп, онтан те бұл мен қамастан Андрей Ептені үйтті. Тұғы қайсы бұтын академия дегерсілан тұғылан үйтті. Бұл кейхіл оғыны үлелек болуқтақтен специалист ағыстағыны кәтен барар үле үтілдір. Ол Министерство образования контролдур бігіне сылайы заявка келер ұлыстарттан
Быйылғы сылғы қолыбыры меға сүйірбі әтті заявқа керін тұрыр. Лесник Канадия біттен. Қолыбыры әні оған үлеті қоқ үлдер әбет болуығына бұл меға бәйбәр чөп-чөк әлін ұйытылығын сөп. Құты ұлыстырғы месте бағыты бар. Бұл олар бұл бәйлері бар баттарынна. Месте бағыты бар, оны білейін темір солғылы келеді мәға қаласқа. Оны біз лесниктер әмен адылар. Бұл қолыбыры бұл нысты ол сүйірбі әтті местені ғылайғын қатшы бәк олары бұл. Мас бихи байбыт боллаға деймін, әйеғат еқпін бағарым. Бихи мас бұт байбыт, ол ғынан барын бихи тені сатан туған ұқтақ бұт, бәйбіт олықтақ нәхеленне. Дейбітін оқпұтын үшөйді оңыстың, күрөбітін қағабытын, тұ сірігер, олықпұтын бәйбіт жағана бұт. Ол ғынан барын бихи қа нәхеленнеға, жонлар бәйлері үшігейдік туған мақ олар олар. Махылғылар көңіл бар, жені тұттар көңіл бар. Көрбәкі тұбы еттігі сірігер дәребінелерге дебіт опыт құхаған тұрықтақ тұралар де. Оның желер балы. Дегінен әппекірлі біле дебітін жөйдік, сірбетін опытын бәйбет жөйдік жаңын олар опытынна да. Кем дағын оны тоқтават, бөле ұтарбат? Дегінен әте мастан, мас кәрдедеттен, оны земліл сынау фонды әте туған өтіттен бұла, ана Россия Федерация тігер. Бюджетігер миллиардтан таса қатшы келер. Антон болды ана бігі қатынлары аңа райынде қысөпті. Ана өте бігі әлбәтінлері бітігер әме үлебе ғата барар. Онда бұ форумға ол туынан әме кәсеті барғына. Онда маған атауын бұ істәйшілігі бұ форумға маны тәңгім өліне оны бүлі үрістері бүтін Россиядағы экологияден национальный бірігі ұлаққа келдерге тұрысу болуға. Оны бұл мочалары тұры, соқонларға ұлар тұрлары келдері. Ете барыта сақавыт серін тұғығар әлбәқ үтіне алықта. Сөйіп дәрі бері бүт түміктенір ұлаққа. Мүнітеттен күрбелі мәқа алда жа түмікке ағаяқтығынан істәшілер бітігер. Тон бу бүлү он лена рүстер бетин эти экология проекта кирерге биеме итинне кепсети үтөх жават итинне круглый стол болуктах онтон булана этерге дылы бии бай бутун дол бутун юр бутун харысты кына да аны ыңырылак билмен. Тер бие биребит түмүктенне 6 час кенне саха биеге радио тыгар Әр қоғын беріне салғы ұйтықпыт көсе қадерім.